Hello, my beautiful people. Make una welcome to our channel. If na the first time you dey see this channel, like, share, and subscribe. Anyway, e get video wey dey trend, and it na very disturbing video. You understand? Very, very disturbing and shameful video. This video na was obtained from Daily Post during the valedictorian Senate session of the Senate. And I go play the video for now. Make una just pay attention, listen to the video. And after the video, I go come tell you wetin I make of the video, and you go tell me wetin you make of the video for the comment section. Make I play the video now, make una see. Just listen, and I go tell you wetin dey sup for here. Particularly my wife, whose freedom and independence I encroached upon while she was in office. And she has been very tolerant and accepted my encroachment and extended her help to my colleagues. Distinguished, please, I don't think this is a good idea going this direction. It's not a good idea. It's not a good idea, please. So, my people, una don listen to the video. Una know who that man be? That man na one of the useless Ozuo wey dem dey call Senator Adamu Mohammed Bala Chukwu Chowa. I always look the name sometimes. E go wan dey sound like Igbo name, but na Hausa man, abi na Fulani, I no even care. Na current senator representing Bauchi North Senatorial District. For that video, the man dey brag how e dey influence the decision of im wife, wey be Zainab Balakwa Chukwuwa, a retired justice of appeal court. And as I don tell you now, this stuff na dem obtain am for the valedictorian section of the Senate. By the way, this woman now, this woman in question, see im wicked face. She don resign o, you understand? She, after clocking the statutory retirement age of 70 years for the justice of the Court of Appeal Court for 2020. So basically, the woman na former Court of Appeal president, abi na wetin. So the husband now dey brag say as e help im friend, and you dey see when e dey talk am, Lawal wey be criminal, so wey dey the Senate, dey tell am say, "Abeg, you don do this thing wey you dey talk. E no make sense." You understand? E wan hush the man up. And you know say maybe na old age dey worry the man or na amnesia. You understand? Im brain don skip. You understand? This man sef, that man wey I tell you wey dey talk for that video, e dey part of the reason wey Nigeria wowo. Wey we dey tell una say Nigeria na criminal organization. So make una check how this Ozuo man dey talk say how e dey influence decision. E go, when him and the wife dey the other room, he go tell the wife say, "Oh boy, this guy na my friend o, make you change the case for am." You understand? That's why you dey see say Nigeria no fit good. If revolution no dey, revolution, you understand? Say you just, make you go read am. I dey always mention am for this channel. Go and read about the French Revolution. Watch video. No read am. Watch, read revolution of French or Russia. Na total chaos before calm. The way we dey operate for Nigeria, these people just feel say na dem get the whole country. Imagine a man, a senator, making this kind of statement for America or for UK or for Sweden. That day, he go retire. Both him wife sef go retire. You go see say now the wife go keep am because the wife sef na criminal. And wetin this man dey talk na true. You no fit tell me say this man dey make am up. You understand? Im own wife dey influence. E be say this man go whine im wife for bed. E go change decision. I try go search for case wey this woman dey judge, but I no really see. You understand? No be say I no see, I no do intensive search, but I go search say, ah, which case this woman influence? And you go check am now, say all the case wey this woman don influence, she go don twist the case upside down. As at the few case wey I see, she step down, you know, for case, you know, about Buhari or something. I see something wey dey related to that. Maybe she no wan judge the case based on wetin I read. See, when we dey tell una say Nigeria na criminals dey run am. This thing na people wey dey go mosque. You go see them now, they go don run go mosque, go sit down for front. Or they go run go church, go sit down for front. These are the criminals wey destroy the country. Small bribe, they don change decision. Small influence, political affiliation, tribal affiliation, religious affiliation, they don change everything. So how this P2B case, e go hard well well. The person now wey dey Supreme Court, na Tinubu brother. People don see the man go Tinubu house, go collect Ghana must go. Una remember Tanko? Tanko wey say no technicality when, wetin dem dey call am, for the former case of presidential matter. And you no go fit tell me say Tanko no collect tuwo shinkafa. You no go fit tell me say Tanko no chop tuwo shinkafa. So see this kind criminal minded set of people. Now you go think this na people papa and mama o. When I tell you say many of our papa dem sef, many of them no get sense, you go think say I no know wetin I dey talk. Many of them are criminally minded set too. That's why they say most people wey dey support APC, they dey criminally minded. So tell me now how Peter Obi case with all this kind of people everywhere for the judiciary, how something wan comot for the case. This thing na the reason why we dey tell you say e go dey hard, except miracle. Because many of them don dey compromised. Many of them they dey criminally minded. That's why when bad thing happen to them, now you suppose dey celebrate. You suppose dey, in fact, you suppose dey buy beer for your friends. These are our oppressors, all of them. They plenty o. This one na just small section. Imagine how this man, this senator now, they talk say he dey influence him wife to do decision make e favour him friends and people wey know. Imagine how those decisions go don dey skewed against the proper system of the country. Eh? We know this. I no just, sometimes I go dey say, "God, why you carry me come Nigeria?" Make I tell you, all this Nigerian news wey I dey read, dey cause me depression sometimes. Dey cause me depression. You go see na after one day, 2 days, oh, everybody don forget. Tomorrow now, maybe the woman just do small, wetin dem dey call am, giveaway for social media. Just dey give example. Una go say forgive am, forgive am. Just the way Tinubu dey do. Tinubu just dey do film show for now. They just come, they do bill, they do bill. Now, e never even reach 13 days o. The end never justify the means. You know they say, e be like say this man go better pass Obi. E get action. Now why Nigeria dey wowo? Tomorrow now, this woman go build mosque. Oh, na the best woman in the world. Him and him husband na the best woman and husband in the world. They don build mosque. If na Christians, they go build church. Ah, mo forgive them. Wetin they dey do? Or small thing, they go dey call God. Small thing, you go see them dey mention God this, God that. These people sabi God. They sabi God, na im they dey involve themselves in wickedness and criminal behavior. Eh? Tell me now, the court wey Obi dey go now, wey e dey go, you think say those people wey dey there now, Tinubu never meet all of them for midnight? I dey ask you. Tinubu never meet all of them, give them amala, amala, amala and ewedu money. And me, I dey ask you. Criminals. That's why all of them, most of them, if say I be God, na hellfire all of them go go straight. No be say I no even dey talk about, because na them make the country wowo. E no go make sense make person suffer for Nigeria, come still go hellfire, because na double hellfire be that. It's a big shame. You know, we dey talk say some of us go say, "Wan make the country good." This same set of old, haggard, wicked people no go make the country good. Fine woman like this involve herself inside criminal behavior. Him husband now come, him mouth don leak. Maybe the man no know, you know the way when God wan work, you know, dey expose evil people. Maybe the man no even know wetin he dey talk. He don high for there. Just misguide the mouth. Na whistleblower, na he don blow whistle say the whole court of appeal, when the wife dey there, everything they give them fura de nono money or amala money or garri and egusi. Criminals. Just so, that's why I dey tell you say if these people be caught, if God, you know say one, there's always a first time for everything, but the criminal system of Nigeria, just the way they cheat people for election, if it happen again, and just put am for the back of your mind, e good as Obi dey go, make e go to the end, so that e go expose the judiciary, e go expose the presidency. As Obi dey go this court, e go dey expose a lot of things. This election wey e do, e expose a lot of things. Now many people, many youths now don dey politically aware. You understand? E fit even lead to the revolution wey people dey find, but people no know. You know as God wan do something. EndSARS, Nigerian government cheat youth. This election, they cheat youth. This presidential, this thing Obi dey go now, they fit cheat am. Maybe e fit be 3-0. The Nigerian youths, you no know how God dey work. E go just, something, revolution go just happen. One thing go just happen. E go come be 3-3 or 4-3. Nigerian youths go win. So make they continue. Make this woman too, make she come explain herself. Her husband don expose her. Tomorrow now, one person go tell me say, "Love Nigeria, be patriotic." You be patriotic. I never benefit anything since they born me for Nigeria. Say make I dey, you be mumu. Say Nigeria help you, train you for school. How Nigeria can train me for school? Na wetin Nigeria do for you? People like Reno Omokri say Nigeria universities dey cheap, so make you begin thank Nigeria. Nigerian university give me loan, abi they give me house, abi they give me water? Make una dey use una brain o. I never see Reno Omokri one day criticize Nigerian elites wey dey PDP. Make una dey use una brain. That's why I dey tell you say Nigeria, na revolution we need. Imagine wetin this useless man dey talk about him wife, wey be former Court of Appeal president, abi na wetin? And the misjudgment wey she go don judge anyhow. Anyway, guys, how una see this whole nonsense? Una think say this woman no suppose go explain herself? And una notice say by now this woman suppose, they suppose even SSS abi na FBI suppose arrest am, him and him husband. But if na Igbo man, you go see them, hey, they don arrest all of them, carry them go DSS, they scrutinize them. Na the injustice wey we dey talk o, but some people no wan see am, they dey blind to am. Or maybe na South South man. Let me know your thoughts for the comment section.